Ko te whetupōro taki whetu ko Joe Weber, kei te whakaiti ake I ona, kei te whakairi ake I ona pūtu mō te kotahi tau, kia wātea ia te whai tētahi atu moe a ona, arā ko te ako I te reo Māori. Kai atu mamau harawira te roa nā ake. Inside to Terry, Puahua, oh the pocket rocket, oh! Kai a Joe Weber ngā iho pū manawa katoa hei kai tākaro whutupōro. I nā ne ko te pūkenga hou te whai hei whakatutuki I te wawatau tōna kroua. And there was three things he always wanted. He wanted me to be an All Black. Second one was he wanted me to keep our papa kāinga, and he wanted me to live my reo. Kai te ako a Weber ki te whare wānanga o Waikato I tauranga, ai miharo ana ia I te arotini a te marea ki te reo Māori. Our baby was at Kohanga. My other two kids in the Rimaki at Bethlehem Primary. And then my partner's a kaikoe at Te Parakuru or Mauwa. So, yeah, if I didn't learn it now, bro, I'm going to get left behind, eh? So, with rugby players, I think it's hard to sort of commit to courses to learn your reo. Nā whutupōro Aotearoa I whakaki kia tamoa ia mo te kotahi tau. I had to beg the coach, actually. After the last Olympics, we were talking about my contract through to the next Olympics, and I just we expressed to him how much it'll mean to me and my family, and how much I really wanted to do this. Ko tōna wawata nui kia tū ia hei tauira mā ngā kai tākaro Māori o Aotearoa. Tūmama o Harawira, te ao mārama.